Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Ишәҳардыруеит иахьатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу арҵамҭақәа ааркьаҿны. Аҟәа араион ақыҭақәа хԥа иаарласны ӡыржәтәла реиқәыршәара аус мариахоит. Шьамтәылантәи зыԥсадгьыл ахь нхара ҳәа ихынҳәхьаз Ниџьаҳа Арҩаҭааԥҳа лыԥсҭазаара далҵит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа усутә визитла Урыстәылатәи Афедерациаҿы иҟазаара аҳәаақәа ирҭагӡаны Владимир Путини аиҳабыреи русбарҭақәа рҟны аиԥыларақәа жәпакы мҩаԥигеит. Убас Аслан Бжьаниеи Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Козаки аицәажәара рыман. Уи иалахәын Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Александр Новаки, ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ актәи ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиеви, аекономикатә ҿиара аминистр Максим Решетникови, алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Элла Памфиловаи. Аслан Бжьаниа убасгьы диԥылеит ашәахтә маҵзура аиҳабы Данил Егоров. Аиԥыларақәа рҟны ирылацәажәон асоциал-економикатә усхк аҿы ҩ-ганктәи аусеицуреи аенергетикеи егьырҭ азҵаарақәеи. Арҭ ахырхарҭақәа рыла аусура иацҵоуп. Москва убасгьы еиԥылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лаврови. Ирылацәажәеит Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа аҿиара. Аслан Бжьаниа Урыстәыла адәныҟа аполитикатә усбарҭа анапхгаҩы адипломатиатә усуҩы имш идиныҳәалеит, иусураҿы изеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа. Никарагуа иҟоу Аԥсни Урыстәылеи рыцҳаражәҳәаҩцәа Инар Ладариеи Александр Хохлякови аиԥылара мҩаԥыргеит. Дара ацҳаражәҳәарҭақәа реимадареи Латынтәи Америкеи Карибтәи арегиони аус рыцура азҵаарақәа ирылацәажәеит. Инар Ладариа убасгьы далахәын Ареспублика Иран исламтәи ареволиуциа 45 шықәса ахыҵра иазкны Никарагуа аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥгаз аилатәара. Аԥснытәи адипломат Ирантәи ацҳаражәҳәаҩ идиныҳәалеит ари ахҭыс. Ҳазҭоу ашықәс актәи амзазы ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аусура иабзоураны абиуџьет иаланагалеит 265 миллион мааҭ. Абасала, ирзарбаз адҵа нагӡан 128 процент рыла. Аԥсны аҳазалхратә еилакы 2023 шықәсазтәи адҵа нанагӡеит 139 процент рыла. Адәныҟатәи аалыҵ еикәыршара иартәеит 49 миллиард мааҭ. 2026 шықәса 22 шықәса иаҽҳарԥшуазар, еизыргаз аԥара ахыԥхьаӡара иазҳаит 23 процент рыла. Аҳазалхратә еилакы административтә зинеилагарақәа рыҟәша ишьақәнаргылеит 300 инарыцны аԥҟарақәа реилагара. Административтә хьырхәрақәа ирыбзоураны абиуџьет иаланагалеит 6 миллион мааҭ инарыцны. Аҟәа араион Иашҭхәа ақыҭан амчратә усбарҭақәеи аҳәынҭстандарти русзуҩцәа ирыԥшааит аус зуаз амаинингтә ферма. Уаҟа иқәгылан акриптовалиута арҳага мыругақәа 63. Рызегьы аҳәынҭстандарт ашьҭаҵарҭа ашҟа идәықәҵан. Шьамтәылантәи зыԥсадгьыл ахь нхара ҳәа ихынҳәхьаз Ниџьаҳа Арҩаҭааԥҳа аҵыхәтәантәи лымҩахь днаскьаргеит. Ан, афырԥҳәызба, зԥацәа аԥсадгьыл абзиабара рылааӡара зылзыршаз, гәалсра дула лыԥсҭазаара лалҵра рыдыркылеит дыздыруаз зегьы. Лара ҩыџьа лыҷкәынцәа Аԥсны ахақәиҭразы еибашьуан, аӡәы фырхаҵарыла дҭахеит. Ниџьаҳа анышә дамырҭеит Аԥсны. Ҟазшьала иҭынчыз аԥсуа ԥҳәыс, лхаҭара ныҟәызгоз, зыблақәа хьаала иҭәыз, аха еснагь зхы-зҿы еихаччоз Ниџьаҳа Арҩаҭааԥҳа нхара ҳәа лыԥшәмеи лареи Аԥсныҟа иаауеит Шьамтәыла аибашьра ианалага. Аԥсны ҭынч анхара иалагоит. Лара фҩык ахшара дранын, ҩыџьа аԥҳацәа, ԥшьҩык арԥарцәа. Аԥсны ашәарҭара ианҭагыла, уи атәы заҳаз ҩыџьа лыҷкәынцәа иаразнак абџьар шьҭырхуеит. Сара сгәанала, ари аԥҳәыс аҳкәажә зыҷкәынцәа ирмеигӡакәа еибашьра абра иаазышьҭыз, абра лыҷкәын ҳаԥсадгьыл ихахәеит, даргьы рыԥсадгьылуп, аха зегь раԥхьаӡа, нас, ари иара ара дмеит, ара дамаацт, аха ихцалакгьы абас ихы дамеига, иԥсы дамеигӡа дааны, убри леиԥш, убарҭ реиԥш иҟаз ани аби роуп дызхылҵыз абри аҵеи, убри азыноуп абраагьы ихы зыхҭниҵаз. Ҳара убарҭ рҿаԥхьа ҳхырхәоит, аб иахьа нас даара лаӷырӡышо дгылоуп, уи нас еилкаауп, ихатә ҩыза диԥхеит, аха ҩбаны нас аԥсы иахьеит, иҷкәынгьы дҭахахьан, уажәы иԥшәмагьы. Убрахь рыԥсқәа еиқәшәааит ҳхәыҷқәагьы, лара лхәыҷқәагьы, илызҭахаз зегьы. дыԥҳәыс хаан. Абри лыҩны ҳаннеи, лчеиџьыка лаԥхьа иқәыргыланы, дҳадтәаланы ҳнапқәа лшьышьон, рыцҳа, ларгьы. Нас цқьагьы аԥсшәа лызҳәаӡомызт, илҳәоз ахәыҷы, рыцҳа, саҭамзаат ҳәа, убас акәын дшыҟаз. Даараӡа дыԥҳәыс, вот, даара ҳгәы далсит, аиаша шәасҳәап, избан акәзар, лгәаҟрақәа лҿы илзырҳәаӡомызт, рыцҳа. Убри азыҳәан лыԥсаҭа бзиахааит, убрахь дахьыҟоу далахамзаат, лыҷкәынцәеи лареи рыԥсқәа еиқәшәааит. Неџьиҳар Ҩаҭаа-ԥҳа лыҷкәынцәа Зиуари Заури ҳтәыла аҵеицәа ирывагыланы еибашьуан. Леон иорден занашьоу Зиуар Чычба Гагра ахақәиҭтәразы имҩаԥгаз ажәылараҿы дҭахоит. Мамзышьха зааигәара ахәра ӷәӷәа иоуз иахҟьаны мышқәак рышьҭахь уи изхымгакәа иԥсҭазаара далҵуеит. Зиуар иашьеиҵбы Заур иакәзар, аибашьра зегьы ихганы аиааира даԥылеит, аха аибашьра ашьҭахь машәырла иԥсҭазаара далҵуеит. Ҩыџьа лԥацәа Аԥсны аибашьра иалахәын. Сара ибзианы дыздыруан лԥа Зиуар Чычба. Убри Аԥсныҟа дааит, раԥхьаӡа акәын, 1989 шықәса рзы ҳаибадырит Гәдоуҭа ақалақь. Убасҟан аҭагылазаашьа аполитикатә ԥсҭазаара цәгьан, раԥхьаӡа акәны, абџьар шьҭыхны ақырҭқәеи аԥсуа жәлари еидыслеит. Убри иахҟьаны аԥсуа ҵеицәа ҩыџьаҟа хҩык ҟаҭакын, аԥсуа Гәдоуҭа араион иаҵанакуаз аҷкәынцәа иӡбаны, акультуратә хан аҿаԥхьа убра амлашьра иалагеит. Еиҿкаан, убри аҵыхәала, аҿар ргәыԥ Аԥсны ҳәа саргьы уа салан, убра раԥхьаӡа акәны дызбеит лыҷкәын Зиуар Чычба, Сириантә иааз, еицқәаз Аҳмаҭ Маршьан, уажәыгьы ара Аԥсны дынхоит, Амир Қәыџьба, раԥхьаӡа акәны арепатриантцәа иаҳзаақәаз роуп, убри аҿар организациа иалахәын. Иара Шамиль Басаев дызхагылаз, Ҭырқәтәылантәи Нхыҵ Кавказтәи иааз ҳашьцәа дрылан. Абас еиԥш иҟоу аҭаацәара ԥшӡа ҳара иҳалагылан, Аԥсны азыҳәан иахәҭаз, ианаҭахыз зегьы ҟарҵеит. Лџьанаҭ гыларҭа лымазаат. Аишьцәа Зиуари Заури Чычбақәа анышә иамадоуп Аҷандыра ақыҭан. Аԥсныҟа ианаа раԥхьатәи амшқәа инадыркны аԥҵас ирхаҵгылаз Константин Чычба игәараҭаҿы. Аибашьра ашықәсқәа раамышьҭахь Неџьиҳар Ҩаҭаа-ԥҳа лыԥшәмеи лареи ҩыџьа рԥацәа рлахьынҵа цәгьа ргәаҵа иҭаҵәахны рыԥсадгьыл аҟны инхон, рыжәлар рыбзиабара еигәырӷьон, рыԥсадгьыл аиааира иазгәдун. Зхьаа цәгьа аҵәахра зылшаз, Шьантәылантәи Аԥсныҟа наунагӡа ихынҳәыз Неџьиҳар Ҩаҭаа-ԥҳа еснагь лыҷкәынцәа аԥсадгьыл ахь абзиабара рылааӡара акәын агәҭыхас илымаз ҳәа иҳәоит лыҷкәынцәа реиҳабу Мухаммад Чычба. Она, как говорится, борец за жизнь. Всегда она и нас воспитывала всегда в духе, что возвращаться на историческую родину, жить там, и это. И этим духом, как говорится, впитывала нас всех. И она работала, на пенсию вышла, она на швейной фабрике работала около 40 лет. Вот когда переезжали сюда, она уже на пенсии была. Она после... Они решились переехать сюда, когда вот началась война в Сирии, и вот эта суматоха, гражданская война. Вот они приехали, и вот с того времени они живут здесь. Да. Зыԥсҭазаара иалҵыз Неџьиҳар Ҩаҭаа-ԥҳа илҳәалон, аброуп ҳара ҳҭыԥ, ҳгәы ҭынчны ҳахьынхо ҳәа. Са изгьы Аԥсны иҟоуп, сыҷкәынқәагьы ауаҟа иҟақәоуп. Сара сцара исҭахуп ауаҟа. Изегьы салам ирысҭоит. Даара шьабзиа избоит Аԥсны исцара, сынхара ауаҟа. Лыԥсҭазаара абжа ахьымҩасыз лыдгьыл аҿы даанхоит наунагӡа. Нала Чхинџьериаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уахатәи ҳапрограммаҟны шәахәаԥш Неџьиҳар Ҩаҭаа-ԥҳа илызку адырраҭара. Аҟәа араион ақыҭақәа хԥа иаарласны ӡыржәтәла реиқәыршәара аус мариахоит. Ӡыгәҭа ақыҭан ихыркәшоуп аӡхаларатә станциа аргылара актәи аетап. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҟәа араион Ӡыгәҭа ақыҭан ихыркәшоуп аӡхагаларатә станциа аргылара актәи аетап. Аргыларатә усурақәа ирылаган 2020-тәи ашықәсазы Аҟәа араион ахадара абиуџьет аҟынтәи иааизакны. Аусурақәа ирықәхарџьхоит 40 миллион мааҭ. Апроект хеетапкны ишоуп. Актәи етап аҿы иаҵанакуаз ахаҭа астанциа аргылара, аӡымҩангагақәа ԥыҭк ықәаҳҵеит. Иара убас генератор, оборудование ахәаны иҩнаргылан. Нас, жәакала иуҳәозар, ахаҭа астанциа еиқәыршәан. Уажәшьҭа ари ашықәсан ҳалагоит аҩбатәи аетап. Раԥхьаӡа инаргыланы, еиҳарак аӡы, рыжәтә аӡы зыргәаҟуаз ақыҭа Баслаҭ ала ҳалагоит. Баслаҭ ақыҭахь анагара ҳалагоит аӡымҩангагақәа. Уи аҩбатәи етапуп. Нас ахԥатәи етап иаанхаз ақыҭақәа. Уажәы асмета еиқәыршәоуп, ԥыҭрак ашьҭахь аусурақәа ирылагоит. Аӡхагаларатә станциа ӡыла еиқәнаршәалоит ақыҭақәа Баслаҭа, Ӡыгәҭа, Кьалашәыр. Уажәазы арҭ ах-қыҭак аӡы роуеит ақалақь аҟынтәи. Еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ақалақь ӡыда ианаанхо, ҳәарада, арҭ ақыҭақәагьы ирныԥшуеит. Уажәазы зыргылара иаҿу астанциа аусура иалагар, ӡыла апроблема ҟалаӡом. В селе Дзыгута проживают 650 дворов. Ну, из них процентов 80 люди живут. То есть район не маленький, он такой горный. По поводу воды, вся село Дзыгута питается с городского водопровода, которая проходит в данный момент, вот где мы находимся, качается с реки Келасур, это старая ветка, и она проходит по всей территории села Дзыгута. Ну и, как говорится, данная водокачка, она до войны работала, и после войны работала какой-то период, но уже пришла в негодность, и, в общем-то, непроизвольно все жители переключились на городской водопровод. Если город качается от насосной, то есть если насосная выключается, нет света, соответственно, Дзыгута получается без воды, то есть всё, нету воды, а мы обесточены. Но когда запустится данный проект водокачки Сухумского района, то есть проблемы с водой в селе Дзыгуты просто не будет. Дзыгута, Баслата, они будут обеспечиваться в полном масштабе. И у нас есть большой плюс, что у нас есть генератор, который может, вне зависимости от электроэнергии, то есть если вся Абхазия будет обесточена без света, в Дзыгуте и Баслате будет вода идти самотёком без каких-то насосов. Аӡхагаларатә станциа аусура анхацыркхалак анаҩс, хыхь зыӡбахә ҳҳәаз ах-қыҭак рҟны инхо 3386-ҩык ауааԥсыра еиԥҟьарада аӡы роулоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жәабранмза 9 рзы амш бзиахоит, уахынла 4, 10, ҽынла 10, 15 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.